Puilano lamsogonorno ani YT channel o nung bo khoroksa borokno le bakharuino hamjakana bo haifano nung bai kaham khe kogrok sana musungjakya puila phuruke belai kaham borok tongmani nung bai kogrok bo kaham khe sawo tai nono bo kaham kino hamjongma rui tongmani koyek dini pore hinke at kaisa tanggejani chen sengui thangka abo nung bo saimani yang nung a jorao nung bono kok sanani jora sanamui boni ni bagui kok sanani jora sanamliya tai nung message rok khaibo bo reply reniya tai nini number no block list o khiklai ru ta wansukdi nung amo hai borok bai relationship o tongui kono mana kwrui bo tini ekha khana nung bai hakchal ongoi no thangnai aboni bagui nung bono request ta khaidi nung bai kok sanani bagui request ta khaidi nini live o narangna bagui jenano kui bakhabai hamjangnai borok hingke bonono 1000 bar map khainani saitongnai nono block tai nung bai hakchal ongnaniya judi nung ama relationship o jora magnang khaitongona please ama relationship ni nongkori phaidi nung ama hai borok ni bagui kabui kono lab kwrui nung bona hamjago hnai jesuk phano sadi boni ni kongno manikla nung buino bujungnani sikang sangno methep gradi boba tamba boba ni bagui kono soban sokya